Ah, well, na the wrong one you carry so. Hey, I no want to say I know am o. Na the wrong one you carry. Na the wrong one. If you get money, give am money. Na, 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 give am money. If you no get money, do transfer. The next congregation wey go see your face, dem no go like your face o for the bottle. Man of God. Like they say, ladies first, as a gentleman. Thank you. Thank you so much. It was nice fellowshipping with you. I really enjoy every bit of it. Wow. You're very sweet. Awesome. So Ah, you are good in this your job. Oh. Yes, but I won't tell you. I won't tell you to continue because it's not. But nevertheless, no, once, once, I would like us to be fellowshipping. No, once, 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 once. Okay, no problem. Nevertheless, thank you for coming. You understand? And do it. Uh-uh. Oga, wetin happen now? No vex. You never pay me. No, you never pay me. Pay you? Yes, you never pay me. We're not talking anything payments now. Pay for wetin we do inside now. Wetin be the thing wey we do inside wey I wan pay for? We no talk anything money now. You think say na Oshofri I come do? Are you playing? What type of Oga, abeg, pay me my money, jare. Pay for this small thing wey we just do. Hey, you dey whine me o. I no come here come do Oshofri. No allow me change am for you o. No allow people to gather for me and you here. Shey you dey whine yourself? You dey whine me. You dey whine me. No allow me change am for you o. Bring down your voice. Like I no understand. Bring down your voice. Oga, stand, jare. No allow me change am for you o. You dey craze? Shey something dey worry you for brain? Oh no, Oga, come outside. Wait o, na Oshofri you think say I come here come do? Jesus! Na Oshofri, Oga, give me my money, jare. Shey you dey whine yourself? Oga, pay me my money. See, I get craze for head o. I get craze for head. No allow me change am for you o. Oga, I tell you say give me my money. Maybe you dey see my face, I get craze for head. Give me my money. Problems. Wait, shey you dey whine yourself? I go use this thing now destroy your face. Ah. I go use am destroy. No, pay me my money, stop. Shey you dey whine? You can't. Oh, na Oshofri you come do. Shey you dey whine yourself? Oga, pay me my money. Pay me my money, jare. I go use this thing now destroy your face. We must learn a lesson. Destroy you now. Man of God, how far you say dey do this one? Ah, my brother, body no be firewood na. Ah, this one wey you carry so, eh, God go help you settle am o. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Shey you dey hear am, ah? E dey enter your body. Like e dey enter your body, o. Don't worry. Come on, give me my money. Pay me my money. Pay me my money. Man of God, you sef don dey do ta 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 ta. Ah, you see, they even dey tell me waka. Na im be say e never enter your body. Very soon, e go enter your body well. You dey hear am? You dey hear am? Oga, if you pay me my money, all this thing no go dey do like. Oga, pay me my money, jare. No dey tell me shut up, pay me my money. Ah, ah. Ah, well, na the wrong one you carry so. Hey, I no want to say I know am o. Na the wrong one you carry. Na the wrong one. If you get money, give am money. Na, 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 give am money. If you no get money, do transfer. The next congregation wey go see your face, dem no go like your face o for the bottle. We dey preach, man shall not live by bread alone. No be this kind of bread you suppose chop o. I don talk my own o. Ayẹlẹ o, ìbọ̀sí o. Ayé lórí kodò. God have mercy upon us.